Hello dolog norok jotron lam sugo sapong jaten YouTube channel dolog dini video ke kuno rus video ya dini video ka belekhan yok kharing ma hijan ni kok tuma norok bo jotron sini banya brother abir debermani YouTube channel khorok samung khanai bina jomatia no hingke bong ni kok tuma no baksa porok to saima khana baksa porok to saima ro phan tongi mano hingke je noya ko saima korok o video no full nadi bina jomatia bai bini besai eliu jomatia 10 tarik December ni horo lahar pate wei kene no langma solangkha tabung nong ni bakawo sungmung phanai bo jaga thangtani accident ing hne borok birthday o thanglai akolai gifle tonglai mani jarawo piaba borok accident nglai mani jaga hingke Udaipur Moharani rutono borok accident ningo borok boba hake accident nglai ka hingke ang je khanamani norno abono kaham ka saikendari wana aro Moharani ni kaisa jaga tongo a jagao it bata kaisa tongpho bike bai borok phalai tolai mani piaba siari ni bagan nukliya a somoyo no JCB bo bata ni lama digi phaitong mani jarawo no siari tongai nuklai ni bagai dadak sidak thutai ri mani bagai o bai bina jomatia khai a jaga no langma solangkha hingke bosano ke Udaipur sakham nogo tlang mani porewo bini langma sowai thangka hene sing koktomani bisingo khanaka belekhene obo share news dolog video ni footage rokai angorong no phone musmana phone malia tamoni hingke belekhene abo thisasaru YouTube obo hero lul kurei aboni bagai phunung mai ni bagai angorong jotono nakar sanjao tai borni phola thithamani yagolo phano kaham gereng kenei khai tongai ning thu dolog o video norok jese share khamata share kheledi hingke video pathang yagolo angorong kaisa kok kesanai bad gari chalolai phano kijan normal chalolai di borok jodi normal chalolta hingke borok tini theyarok phano ungui ma khamu abo to janjani thitanya hinjana hayata angbo tini kaham gereng tongo se norno video rosnamai phunugui tongmano abo bufur tamungui thano abo nijo saimeya norok bo kaham gereng tongo nyo ani video nai tonglai mano norok bo bufur tamung thano norok bo saimeya hingke dolok akong no kok hai sajakti ingo bad gari chalolai phano kijan normal chalolai di hingke norok o video ni bisingte kaham kai buji khana na khaklayo hingke tini bagai video asing non jotono kaham gereng tongmo je tipara sa ayuk loktu